Yn gyntaf, ar am. Helo, sy'n Jerry Hunter dwi. A Trafodwn John Ceiriog, ydych chi'n gwrando neu'n gwylio podlediad yr hen iaith, podlediad lle mae'n Americanwr o Cincinnati, Ohio, yn llwyddo yn araf bach i addysgu Cymro o Penmynydd Ynys Môn ynglŷn â cyfoeth llenyddiaeth i iaith. Y hyn, da ni ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau, da ni ar gael ar YouTube, lle mae modd yn gwylio ni hefyd. Da ni ar gael yn gyntaf bob tro, Jerry. Ar am. Ar am. Da di am. Da di am. A da ni wedi cyrraedd pennod 88, ond cyn bod ni'n ti'n deitha ni beth sydd yn y bennod, mae gennym ni newyddion, a dwi'n newydd anghofio. Be da ni'n neud yn y Steddfod, Jerry? Da ni'n recordio canfed bennod prif gyfres yr hen iaith o flaen cynulleidfa Dduw yn y Babell Lein yn Steddfod Genedlaethol Sir Benfro ar y dydd Llun, ti hanner dydd neu rwyad. Ti'n rhagdybio bod rwy'n yn troi fyny? Gobeithio. Ti'n rhagdybio bod na gynulleidfa? O ie, achos ti'n mynd i fynd i ymdrech dwi. Dwi'n mynd i ymdrech. Gora eisio ella. Dillad na, ond dillad parch. Ymolchi o leia. Dillad parch, fatha ymolchi. Byddai'n cael fy math blynyddol cyn mynd i Steddfod. Felly dewch i weld Trafodwn John ar ei newydd wedd. Yn cael ei fath blynyddol ar wedd. Dyma pe am gael dau fath ar naill ochr y llwyfan ac istan efo a recordio pennod. Performance art o'n dydi. Mae angen bywiogi, mae eisiau bywiogi rhywfaint ar popeth le. Dwi wedi teimlo hynna blynyddoedd. Dewch yn weld ni hanner dydd. Dyfynnwn Steddfod yn Sir Benfro. Os gwelwch chi'n dda, please. I orffen y gyfres hon, y ganfed bennod fydd hi a pennod ola y gyfres hon, sef cyfres 3. Yn gorffen ar drothwyr y geinfed ganrif. Gobeithio, os byw ag iach. Os byw ag iach. Os ydy'n cyrraedd mis Awst yn iach. Na ti, gwestiwn mawr. Reit, oce. Ond, da ni symud ôl chi bach, cyn hynny da? Ie, pennod 88. Ie, a dyn ni wedi bod yn trafod effaith y Llyfrau Gleision a ddiwylliant Cymraeg da. Ac dwi am drafod pennod neu cymeriad pwysig iawn y stori honno. Bardd, mae'r rhai yn ei alw'n brif fardd Cymru Oes Fictoria da. John Ceiriog Hughes. Ceiriog. Yn ôl dohongliad Hywel Teifi Edwards, mae'n bwysig iawn sydd i'r gwaith Ceiriog wrth drafod ymateb beirdd Cymraeg yr Llyfrau Gleision. Yr ymateb negyddol bron o ran ymdrechu i greu delweddau neis yn dyrchafu Cymru ac yn y blaen. Ond o ran hynna, o ran effaith y Llyfrau Gleision, ar hyn dyn ni bod yn drafod trwy ddwy ben ar rwan, y ffaith bod Cymru wedi ymroi rafa helaeth a beirdd Cymraeg wedi ymroi i gyflwyno'r delweddau derbynol i ddanbwyllio'r Cymru eu hunan i bod nhw'n genedl waraid, foesol, grisnogol, ddiwylliedig ac yn y blaen. Yr holl istradebau Cymru lan, gwlad y gan, gwlad y menig gwynion, yr holl bethau i gyd. Ti eisiau dechrau cyn trafod Ceiriog, rhywbeth sy'n crisialu'r ymateb lenyddol yna ar Llyfrau Gleision, yr ymdrechu gyflwyno delweddau neis derbynol. Ti eisiau dechrau efo englyn gan Thomas Jones, neu Taliesin o Ifion, Cymru da. A mae'n jyst yn wych, os mae'n un englyn, mae'n doreth o'r istradebau neis am Gymru yna. O, diar. Dwi wedi darllen y lleiall gyntaf. Reit, oce. Cymru lan, Cymru lonydd, Cymru wen, Cymru anwyl beunydd, Cymru deg, Cymer y dydd, gwlad y gan, gweld y gynnydd. Ie, gweld y cynnydd, gair, Oes Fictoria, progress, ac wrth gwrs oedd progress wedi cael ei edlwyr eith Gymru, bod y Gymraeg yn rhwystro. Yn dal Cymru nôl rhag bod yn rhan o civilisation. Yn coleddi yn y... Barrier to civilisation, be bynnag oedd o. Cymru lan, Cymru lonydd, yr holl ystradebau, gwlad y gan ac yn y blaen. Ac yn y lwyth y farddoniaeth felly... Ddaru ddal yn fyw iawn, ymhell bell i fewn i'r ugeinfaid ganrif. Do. A hyd heddiw mewn rhai ffyrdd, Dwi'n meddwl, wir rwan, dwi'n meddwl hyn, a dwi wedi herio myfyrwyr yn y flwyddyn gyntaf yn Adran Gymraeg Brifysgol Bangor Weithio, i feddwl am hyn pan dwi'n trafod llenyddiaeth Gymraeg Oes Fictoria a'r holl hang-up psycholegol yma, bod y Cymru eisiau profi y brawd mawr Saesneg bod nhw'n cyfri. Hyd heddiw, os yw rhyw Gymro neu Gymraes
yn dod yn ail ar rhyw rhaglen dalent BBC, Llundain, X Factor neu hyn y llall. Mae'n mynd yn celeb anferthol yng Nghymru achos mae'n cael sylw ar y teledu Saesneg yn Llundain. Ond, dwi'n meddwl bod hyn cweit yr un peth. Achos y pwynt Cymru lan, Cymru lonydd ydy bod ni'n fwy pyr, bod ni'n fwy, bod ni'n... Mae'n dan ar yng nghroen. Mae'r busnes mae gwell Sais, gwell Cymro ddi cartre. Dwi'n derbyn bod hwnna dal yn ffactor. Ond mae'r busnes mae'r Cymru yn byrach pobl. Dwi'n siŵr bod hwnna cweit yr un fath. Anyway, bewn ni. Ond mae gael yr awydd i brofi bod y Cymru yn cyfri fo pobl hefyd. Dyna'r pethau. Cymru bod nhw'n trwy brofi bod Cymru yn Gymru lan, yn lad dderbyniol, neu bod Cymru yn deilwng o sylw o Sais. Un math o beth yn meddwl. Dwi'n meddwl tardio'r un lle. Dwi'n meddwl, sy'n dweud. Oce, gawn ni drafod hynna. Oddi ar yr awyr wedyn. Rhywbeth arall hynna. Ond rhywbeth dyfyniad gwych gan Hywel Teifi Edwards. Damnedigaeth y Llyfrau Gleision oedd iddyn glymu'r beirdd a llenorion Cymraeg wrth lunina ffedog y Gymru gifadferol a oedd i gysuro'r genedl yn ei dyddiau blin yn de. Felly bod llenorion y beirdd Cymru sy'n sgwennu pethau bach neis i gysuro'r Cymru. So, mewn ffordd, beth sy'n ddiddorol, os ti'n meddwl, beddi, sawl pennod yn ôl fan, 2 bennod yn ôl pan nathon ni siarad am R.J. Derfel a Beelzebub yn dod i Dan Ceiriog, a mae o'n troi brad y Llyfrau Gleision ar ei ben. Da ni yn fwy pyr, a mae'r bobl yn ymosod o harna ni oherwydd bod ni'n well foesol o leia nhw. So, oedd hwnna'n ymateb, sef ti'n gallu dihongli hwnna fel ymateb ymosodol iawn. Radicalaeth, safiad, eithafol. Mae hwn jyst yn anghywir. Mae o'n faleisus, mae o'n hyll, mae o'n dod gan Beelzebub. Ond y gwir ydy bod hwnna ddim yr prif ffrwd yr ymateb. Prif ffrwd yr ymateb ydy, alla bod gen nhw bwynt. Alla bod rhaid ni ddangos i'r Saeson i bod ni'n well, yn byrach, yn fwy addysgiedig, yn hyn, llall ag arall. Ac o ran y farddoniaeth Gymraeg hon, yn dangos i ni'n hunan, profi ni'n hunan, bod ni'n, genedl lan, grisnogol, foesol, ddwychedig. A hyd yn oed yn fwy teyrngar. A dyna beth ni'n trafod. Hyd yn oed yn fwy ffyddlon. Yn union, a dyna'r ffrwd ni'n drafod yn y benod hon. Fel yr englyn yna gan telesifio, Cymru lan, Cymru lonydd, a yr holl farddoniaeth sgwennodd John Ceiriog Hughes yn cyflwyno delweddau neis, derbyniol, llonydd saff o Gymru. Ac yn dyrchafu rhyw ddelweddau neis o'r Gymru ledig a'r werin waraidd a pethau yna gyd. So, John Ceiriog Hughes o Pen-y-Bryn, Llanarmon, ath i weithio'n Fanceinion, i weithio, oedd yn gweithio ar trenau ar orsaf drenau ac yn y blaen. Oedd yn nab ar R.J. Derfel yn Fanceinion wrth gwrs hefyd. Ac o ran y cyfnod, rhywbeth oedd Ceiriog yn ganolog iddo, so ymdrech i buro caneuon Cymru da. Ar lot o hyn yn digwydd yn sgil y Llyfrau Gleision. Ond oedd yn rhan o rhyw newid diwylliannol o ran diwylliant cerddorol Cymru hefyd da. Yn dechrau dweud, dyn ni ddim yn canu'r hen ganeuon Cymraeg o pobl yn canu yn y dafarns talwm. O gen ti cwbl o ddatblygiadau, gen ti'r cora meibion Cymraeg yn dechrau dod yn bwysig yn yr Eisteddfod newydd a bethau felly. A hefyd o ran datblygiadau technolegol, y pianoforte, yn dechrau dod yn haws i deuluoedd heb lawr o bres i brynu piano a gael o'n y parlwr. Ac oedd yn arfer i bobl canu o gwmpas y piano yn y parlwr ac oedd angen caneuon Cymraeg derbyniol newydd a gyfer cyngerddau corol ac i nawdwyr, cyngerdd mewn steddfod neu cyngerdd mewn neuadd, goffa, ac pethau i'w canu ar yr aelwyd. Ond mae hwn yn duedd Ewrop gyfa... Yndi, yn y cyfnod. Yndi. A ti wedi cyrraedd beth ar 1860? Ie, ail hanner bedwaredd bymtheg. Ti'n cyfnod Fictorianaidd, uwch imperialaidd, ti'n dechrau... Moesa Fictorianaidd, y teulu a'r parlwr. A'r syniad yma bod Prydain y lle, digymar, etc. A mae John Ceiriog Hughes yn ei chanol hi o ran hynny gyd. So eisiau dechrau efo tafod o ryddiaeth gyda fo, bod ni'n ei gofio fel bardd. Llyfr gyhoeddwyd yn 1863, y bardd a'r cerddor yn trafod y berthynas rhwng y math o
farddoniaeth yr oedd Ceiriog yn sgwennu a'r gerddoriaeth hynny, oedd yn sgwennu geiriau i'w canu de. Y mae mwy o alwad nag erioed y dyddiau hyn am eiriau i'w canu, ac achlysuron i wneud defnydd o'r cyfryw ganeuon mewn cyngerddau a chyrddau adlonawl wedi dyblu a threblu rhagor yr hyn oeddynt blynyddoedd yn ôl. Y mae cymdeithas hefyd wedi esgyn rhys yn uwch, nes mae lluaws o'r hen gerddi wedi myned yn anaddas i chwaeth bresennol y bobl. Yn wir, y mae cyfnod newydd wedi dechrau ar ganiadau y genedl. Felly y syniad bod cymdeithas yn dringo grisia, a dyn ni wedi mynd grys yn uwch wan, felly mae angen caneuon amgen i'w canu wan, Sy'n adlywyrchu lle da ni wedi gyrraedd yn hoesol. Hollol. A felly yn yr ymdrech, eitha digri ar unwedd i wedi'n caneuon presennol o'r gorffennol. Ac maen nhw'n dweud, mae rhai fel Isaac Folkes gyhoeddo lot, yn dyn pwysig yn hyrwyddo'r llenyddiaeth o diwylliant Cymraeg yn y cyfnod. Ac oedd o'n galw'r hen ganeuon anweddus yn cerddi a'r caneuon newydd yn ganeuon, felly siwr gwrdd rhwng can a cerdd, rhwng ddyfyniad gan Isaac Folkes. Can ydyw cerdd wedi dysgu manners, a wedyn caneuon yw dillad sul, cerddi dillad gwaith. Rwy'n bethau fel yna, a Ceiriog yn rhan o hynna, Mae cyfnod newydd wedi dechrau ganiadau genedl, Ceiriog yn sgwennu llwyth o bethau ar gyfer hynna, So ar ran ei farddoniaeth, o'r themau, oedd o'n ateb gofynion yr oes yn roed i'r Cymru beth nhw eisiau gael. Dyn ni'n licio meddwl am awdur pwysig heddiw, neu fardd pwysig, fe rhywun sy'n herio i gymdeithas, ysgwennu pethau, fe rhywun gwrdd meddwl amdano nhw, a pethau sy'n gwthio'r ffiniac yn y blaen. Ac oedd Ceiriog yn rhoi i Gymru Oes Fictoria yn union beth nhw eisiau, sef clwb yn y bobl wych a ledig ac hyfryd. So, ateb gofynion yr oes oedd o, gwas i gymdeithas, neu rhywun oedd yn herio i gymdeithas. Ond oedd y rhamant i bywyd gwledig yn dyrchafu, y gwerinwr Cymreig gwledig, y bigael. Meddai'r boi oedd yn gweithio ar Rheilffordd ac yn dipyn o feddwyn ac yn rhamantu y bigael yn ôl yn Ngogledd Cymru lle. Delwedd gadarnhaol bendant o'r Gymru lan honno, Gymru neis. Ond hefyd, diddorol yn iaith, oedd yn trio sgwennu Cymraeg naturiol naturiol iaith ddealladwy So, do'n ni'n bell o iaith fawreddog ganoloesol beirdd, yr awdla, steddfodol, cymlaeth ac yn y blaen. Dyn ni'n gweld awdla gan ben fardd a cawrdaf sydd ddigon ddealladwy. Ond oedd yn trio sgwennu Cymraeg naturiol. Ac oedd yn dweud, dwi'n hoffi dywediad yma, dyle geiriau Cymraeg yn ddangos fel wynebau hein ffrindiau. Pethau cyfarwydd lle rhyw bethau mawreddog rhyfedd. So oedd o'n anelu at symlrwydd iaith, mynegiant a syniadau. Pethau syml, hawdd i ddeall, ar y darlleniad, neu clywediad gynt os ydych chi'n clywed can yn cael ei chanu ac yn y blaen. Ac ni ddechrau efo can, dwi'n gwybod sy'n gyfarwydd, iawn. Rhywbeth sgwenol Ceiriog. Wel, ti'n gwybod be, o'n i'n mysodoli bod fi'n gwybod barddoniaeth Ceiriog. Ond mi ydw i. Ti eisiau fi ganio? Gyda. Na, wrth y chwelu tuag adraf, mi glywais gwcwlon oedd newydd groesi'r moroedd i'r ynys fechan hon. O, Dos amdani. Ond ti'n cael sentimental, hen ffasiwn romantis, ond eto, dangos llwyddiant bardd bod wedi sgwennu can sydd wedi mynd yn gan werin, ti'n bod? Oedd ti'n meddwl mae can werin oedd hi? Da ni'n gant a hanner o blynyddoedd ers iddo fo a mwy ers iddo sgwennu honna. Ac o'n i'n mysodoli, dwi'n gwybod o'n i'n mysodoli na fo sgwennu fo. Ar un nesaf un fath? Nant y mynydd groew loew yn ymdroellu tua'r pant, rhwng y brwyn yn sisial ganu o'n y bawni fel yna. Eto. O ran hynna. Gryg y mynydd yn ei blodau, edrych arnynt hiraeth ddig, am gael aros ar y bryniau yn yr awel efo'r gryg. Gyd gyfarwydd iawn. A ti'n bo, jyst i graffu fyna, mae'n gyfarwydd iawn, a mae'n mor... Mae mor gyfarwydd, sôn am eiriau sy'n dangos o wynebau hein ffrindiau, mae'n jyst rhan o dyddiwylliant, ond y fagwraeth da. Ond mae'n grefft i da, mae'n wedd weledol iawn o ffordd mae'n darlunio'r olygfa, mae'n ffordd syml da. Nant y mynydd, ti'n gweld y nant yn ymdroellu ti'r pant rhwng y brwyn, dyn ni'n gweld hynny gyd, a wedyn dehyad y bardd o'n y bawni fel y nant, yn cysylltu dehyad o'r unigolyn. A dwi'n licio groew loew. Mae groew loew yn hyfryd, dydy. A wedyn, mae'n bach y panoramig, wedyn dyn ni'n dyrchafu yn llygaid o'r nant
i grig y mynydd yn ei bloda. Yn y penillus edrych ar yn hiraethig, hiraeth y gair yna, wrth gwrs, am gael aros ar y bryniau yn yr awl efo'r grig. A wedyn, codi llygad ymhellach o'r nant i'r grig, i'r adar man. Adar man y mynydd uchel, godant yn yr awel iach, o'r naill drym i'r llall yn hedeg, o na bawn fel deryn bach. Mab y mynydd y dwy finnau, oedd ei cartref yn gwneud can, ond mae'n halon yn y mynydd efo'r gryg a'r adar man. A dyma fo, yn gweithio yn yr orsad drein yn Mancinio, hiraeth Cymru am ei lad eto, yn wedd arall, mab y mynydd y dwy fe. Yn disgwyl am y Trans-Pennine Express yn Piccadilly. A bardd yn diffinio ei hun, y romansi, er i fod yn byw mewn dinas yn Lloegr yn romansi Cymru wledig. Mab y mynydd y dwy finnau, oedd ei cartref yn gwneud can, ond mae'n halon yn y mynydd efo'r gryg a'r adar. A syniad bod canuon derbynol sy'n cyflwyno delweddau dyrchafol neis o Gymru yn rhan o'r hyn sy'n dangos bod Cymdeithas Cymru wedi gwareiddio bellach yn y blaen. Hynny gyd. Felly, o ran, mae'n bosib i halw'n brifardd Cymru oes y Llyfrau Gleision i raddau telenegor mwyaf poblogaidd Cymru. Ond oedd o'n arbrofi, achos ddim yn adwyn ni gysylltu Ceiriog. Ond eto, oedd o'n gwneud pethau bach wahanol hefyd. Oedd o sgwennu gyfer Steddfod Genedlaethol Aberdâr, Steddfod Genedlaethol go iawn gyntaf Cymru 1861, sgwennodd o Alun Mabon. Ac oedd o'n rhyw cyfuniad o hen y cynnion sy'n ymddangos o'r cynnion gwerin der, syniad o figael bach yn darlunio bigael, sef Alun Mabon, yn y mynyddoedd yn canu geion bach hapus ac yn y blaen, bigael gan delynegol yn ôl Ceiriog yw Alun Mabon, neu cantawd o alawan cenedlaethol Cymru, rhyw canoneidio alawan newydd Cymru mewn ffordd. A'r syniad, mae'r bigael bach gwledig. Fel nes ymlaen, oedd ti'n sôn am ddatblygiad mudiad Cymru Fydd, yn bennod weithio hynny, dwi'n cofio cwbl o ddegawdau ar ôl hyn. Ond ni'n gweld yn pen draw, nid nepell ar ôl hyn, cwbl o ddegawdau, fysa Oes Edwards wrth un efo Cymru a'r syniad o'r werin, yn darlunio hynna. Ac mae'n byn y beth mae'n neud, mae Ceiriog yn darlunio'r y werin Gymreig, a dyrchafu. Maen nhw'n grisnogol, maen nhw'n dlawd o bosib, a maen nhw'n ddiwylledig, maen nhw'n grisnogol, maen nhw'n byr, ac mae'r bigael ei hun, bigael goledig yn gorfforiad o ddelwedd hon o'r werin. Ond hefyd, wrth gwrs, os ydyn nhw'n bigael, yn hen ddyfais lenyddol, sy'n mynd yn ôl i farddoniaeth yr hen Rhufain, mae'n Lladin, bigael gan yn hen fath o gerdd. Ond hefyd, mae yna gyd-destun llawer ehangach na Cymru i hyn. Mae'r syniad bod hanfod y genedl yn yr ardaloedd mwyaf gwledig. Mae hwnna yn o'r union yr un cyfnod, ti'n ffeindio hwnna mewn cenedlaetholdebau. A mae cenedlaetholdeb Cymreig cyfnod yma'n gymlaeth oherwydd bod o mor brydeinllyd. Ond os ti'n edrych yn rhywle fel Norwy, ti'n cael y traddodiad cenedlaethol romantaidd yma, lle ti'n cael yr holl lyniau o'r merched mewn bwnad, sef y gwys draddodiadol, a rhyw longa rhyw gychod rhwyfo mewn ffiord. A mae'r fersiynau... Yn y ffindir, yn casglu cynnion gwerfyn trio creu epic cenedlaethol. Mae'r syniad yma bod gwir enaid y genedl yn yr ardaloedd pellenig, gwledig, tra bod y bobl sy'n sgwennu'r stwff yma yn byw mewn dinasoedd yn aml iawn y tu allan i'r famwlad. Mae hwnna'n mor nodweddiadol. Mae'n rhywbeth dyn ni wedi drafod o blaen ar ran rhyw thema, tensiwn, tyndra sy'n rhedeg trwy lynydd Gymraeg am ganrifoedd, sef yr ymrafa rhwng gwlad a threi raddau, yn ôl o'r 1915 a beirdd Cymraeg yn Llundain, ddinas yn ddrwg. Ond y pwynt ydy, dio ddim yn beth Cymreig yn unig. Mae'n hollol nodweddiadol o genhedloedd llai yn arbennig Ewrop yn y cyfnod yma. So bobl unai yn y dinasoedd neu'r trefi mwyaf yn y diriogaeth genedlaethol ei hun, neu yn aml iawn tu allan, yn Berlin, yn St Petersburg yn achos gwledydd y Baltic, yn rhamantu y bywyd gwledig yn y lle maen nhw wedi... Mae'n wir ymwneud mawr mewn unrhyw dweithio hefyd. Mae'n rhaid y helaeth i ddweud, ond mae gwir yn Americanwr rhywun sy'n byw ar y frontier, romanti'r pobl oedd yn orloesi'r...
difa brodorion, a cipio i tirwydd a pethau fel yna, ac Mark Twain yn byw mewn dinas ac yn sgwennu Huckleberry Finn, mae'n ffenomen iawn, gyfarwydd iawn dyn ni fel ffenomen, de. Ond gwas i gymdeithas oedd Ceiriog, fel dyrodd Hywel Teifi, yn bodloni anghenion i oes, de, yn sicr. A eisiau cwbl o gerddi, fydd hyn yn syfrdod chi, y dyfyniad o bigel bach Craig y Ferwyn. So mae'r gerdd yma, mae'n stori, de, a mae rhyw ddyn yn crwydro mynyddoedd Gogledd Cymru, de, Craig y Ferwyn, de, a mae'n dod o dros bigel bach, plentyn bach yn bigel iwan, a mae'n cael sgwrs, mae'n holi fo, a mae'n pwydio, a fi eisiau allan y dan yma. Mae'n gofyn os di o'n Sais neu'n Gymro. Rwyf yn Sais a Chymro, syr, etebau'r bigael bach. Fy machgen hardd nis gall y wlad athfago di ddim bod yn ddwy, o gall fe all eber llanc. Mae'r ddau yn un os yni'r hwy. Os uni'r hwy. O gall fe all atebau'r llanc. Mae'r ddau yn un os uni'r hwy. Un o eithwyr, go iawn, de. Nid Sais a Phrydeinwr, nid Cymro a Phrydeinwr, ond Sais a Chymro, de. So'n rhyfeddol, de. A wait, ar un nesaf, nid i lyfio hyn, siaradwch y ddwy. Y ddwy iaith. Dwi ddim yn meddwl bod fi'n mynd i fwynhau hwn. Dwi'n meddwl bod chdi'n mwynhau fy Dwi'n darteithio di. Siaradwch y ddwy. Ac os bydd neb yn gofyn pryn well gen ti fy mhlentyn, pynnau'r Saesneg a'r Gymraeg, dwe tithau'r ddwy Llywelyn, ac ar dy delyn dysga ar hyd y nos yn gynta, ac yna dys dy lais a thlaw i daraw rŵl Britannia. Wel dos i'r byd a llwydda i anrhydeddu gwalia, dysg iaith dy fam yn gyntaf un, a wedyn iaith Fictoria. Anterth Prydeindod yn Oes Fictoria, de. A Ceiriog, ti'n fawr? Mae'n rhyfeddol, de. So ti'n feddwl bod o'n cael ei gyflogi gan yr frenhiniaeth i, ti'n Diddorol iawn. A lot o bethau fel yna, de. Ond eto... Adlwch y gymdeithas, de. Ond mae'n nodweddiadol iawn o'r, a mae hyn yn parhau hefo Canlytholdeb Cymru Fydd. Mae'r syniad ennill cydnabyddiaeth i Gymru oddi mewn i fframwaith yr ymerodraeth. A bod na ddim tensiwn rhwngthyn nhw. Be sydd angen ydy bod Cymru'n cael cydnabod i cael dyledus barch oddi mewn i'r fframwaith ehangach yma. Dyna'n syniad o'r dechrau. Heddiw, Cymru sy'n cael sylw ar y cyfryngau Saesneg. Mae'n nhw'n arwyr yng Nghymru achos mae Saeson yn gwybod amdano nhw, de. Mae'n elfen o hynny, de. Waw, na ti? Wel, dwi'n cofio darllen rhywun o'r Cymro, spel yn ôl wan, yn 20 mlynedd yn ôl, ella mwy. Ac oedd y prif straeon i gyn y Cymro, oedd Guto Harry, Hugh Edwards a Sian Lloyd. A pob un yn bwysig achos yn o'r teledu yn Saesneg yn Lloegr, de. Ac o'n cofio ddeud y pryd argen, mae'r Cymro mae'n darllen fel papur bro Llundain, de, ti'n fod? Achos, yr un math o beth o ti sôn amdano fo, de, ti'n fod? Ond am John Ceiriog Hughes, o gymaint o bethau felly, da. Mi'n ddiddorol bod pobl wedi anghofio cerddi fel bigel bach Craig y Ferwyn a siaradwch y ddwy tan i mi orfodi allan o, de. Ond ti'n cofio Nant y Mynydd, ti'n cofio y gwcw o bethau felly, de. Ond dwi eisiau gorffen, cyn i ni gloi, de, rhywbeth sydd yn hwyrach yn ei feddwl mewn ffordd bach yn fwy caredig tuag at yr hyn, John Ceiriog Hughes, sef englyn sgwennodd ar gyfer i garreg-fedd ei hun, i feddargraff ei hun. A mae ar ei garreg-fedd ysblenydd, mae'n dipyn o garreg-fedd, yn mynwent eglwys Llanwnog Maldwyn, de. Lle mae Llanwnog? Na ti, bath i fi fynd i crwydro yn ei cael taith gerdded ar hyn iaith, de. Englyn, i feddargraff ei hun. Dim sut oedd eisiau cael ei gofio, de. Yn llythrennol mae'r englyn yma ar ei garreg-fedd, de. Carodd eiriau cerddorol, carodd feirdd, carodd fyw naturiol, carodd gerdd yn angerddol, dyma'i lwch a dim lol. Dwi'n licio'r taria. Yn awgrymu i fod wedi sgwennu lot o lol yn ystod ei oes, de, ti'n fod? Dyma'i lwch a dim lol, de, ti'n fod? Chwarae teg, so dwi'n, ti'n fod? Neu bod o methu meddwl am unrhyw beth arall oedd yn odli hefo iol. Efo'r gynghanedd, dim a'i lwch a dim lol, de. Na, mae yna
Ti'n meddwl bod yna hynna'n... Chwerthin braf. Ti'n meddwl bod yna hynna'n adnabyddiaeth yma? Dwi'n meddwl, da. Cydnabod bod nhw'n disgwyl lot o lol, da, lle, da. Dwi'n yn gwybod. Oce, ond diddorol. Ceiriog, eto mae hwnna'n diddorol, chos ffigwr dwi'n gwybod oedd yn ofnadwy o enwog, ond i ddim yn sylweddoli bod gennau yn fy ngho rhai o benillion. Ac byth yn meddwl bod yn gynnu Gwerin, de? Ie, yn llythrenol, yn syniad na fodd nant y mynydd greu loyw. Ie, fel dyn ni, mae'n llwyddiant sydd i fardd fynd yn rhan o'r ymwybyddiaeth genedlaethol, os gael ei dweud, so chwarae teg. Yn gyfan gwbl. Wel, diolch ti myna, Jerry. Yn ddiddorol iawn dysgu am ceiriog, a dwi yn meddwl bod y fedd argraff na ar llinell ola. Lwch a dim lol. Mae hwnna'n dda iawn. Rai, diolch ti, Jerry. Diolch i Richard Martin sy'n recordio ac yn dewiniaethu ac yn be mae'n neud. Rhaid nhw ar... Hei, ysgol neud, dy'r rhai sy'n gwylio ni o YouTube byth yn cael gweld Richard Martin achos mae'n ystod tu ôl o'r camera, ond os ydych chi'n dŵad o Babell Llyn, fydd llun steddfod yn Sibeddo, cewch weld... Bydd o'n ista mewn bath ar y llwyfan. Cewch weld Richard Martin wrth i waith. A roi gwyneb yr enw, dde. Yna ti, dyna chi, dyna reswm gorau. Reswm arall i ddod. So, diolch i Jerry, diolch i Richard, diolch i chi am rando, diolch am roi gwybod i bobl am odolaeth y pod, a dweud bod ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau, bod ni ar gael ar YouTube, lle mae modd yn gwylio ni hefyd, bod ni ar gael yn gyntaf bob tro ar am. Cofiwch fod Jerry'n darparu talfyriad Saesneg tan gamp ar gyfer nation.cymru. Darllenwch, rhannwch, achos mae Jerry'n ffindio'r deadlines yn flinderus. Felly mae angen pob anogaeth mae'n gallu i gael. A gyda hynny, fyddwn ni'n dod nôl yn fuan iawn efo pennod 89, Jerry Hunter. O'r feddwl, de. Carlamu ymlaen. Hwyl am y tro. Hwyl fawr.